Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwathingĩlĩla mũũngamo wake wa kana vainga ita sya nthĩ ingĩ syĩ vaa nthĩ ya Kenya, aikany'a atongoi ĩũlũ wa kumya ũteti maũndũnĩ ma ũsesei. Aineenea Kakamega walany'onĩ wa Jukwaa la Usalama ya 36, Murkomen nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi evo Rigathi Gachagua kwa kũlikĩlĩĩla kĩsanga kĩĩ. Lina Mũsangi na maũvoo. Onelea kauntinĩ ya Kakamega nthĩnĩ wa kĩkalo kya Jukwaa la Usalama, vala mbikia yu minista ũũ mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ ũtambũkĩte kaunti 36, nũwetie nthĩ ya Kenya ta ĩna ũuu na ũsesei ũla waĩle, aivũthĩĩsya nzika sya kana ve na kaũ ũendee katĩ wa nthĩ ya Somalia na nthĩ ya Kenya, na mũno ngalĩko sya ĩlembeta ya North Eastern. Our country is safe. Very safe. And I insist, very, very safe. We are not under occupation. And those who are just speaking in a very casual manner, occupation is a technical term that means a takeover by a foreign force on any part of Kenya. There is none. And there is nothing that is happening in the country that we don't know. Murkomen nũvũthĩĩsye ndeto sya amwe ma ndongoi sya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mambĩĩsye ũlike ũteti maũndũ makonetye ũsesei. Mambo ya usalama. Kweli, kweli, kweli tumekuwa na bahati mbaya kwamba watu kama hawa wamewahi kukaa kwa National Security Council. You know, mtu umewahi kukaa kwa National Security Committee, you know, huwezi enda kuongea kiholela mambo ya uongo ili kuharibia nchi yako. Mimi nataka kusema hapa wazi, Kenya is not under any threat from Somalia or any regional force from Somalia. The only threat we face as a country is the threat of Al-Shabaab. Minista ũũ ĩngĩ akũendeea na ũvũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi sya ũlei, na vala vethĩĩtwe na nzika kana silikalĩ ya oyu nĩkũthũkũma na amaitha ma mũuo kana Al-Shabaab. They need to calculate their statements properly. One hand, they say the government of Kenya has talked to Al-Shabaab. Now they are jumping. They are saying that, "No, no, no, it's not Al-Shabaab. We are talking to the enemies of Al-Shabaab." So they need to tell us, are they with Al-Shabaab or are they with the citizens of Kenya? And this cheap politics that is being done using security must stop. And I want to remind former Vice President Kalonzo Musyoka and the former Deputy President, together with all those people who are speaking, especially persons who have held offices. I see the former Attorney General sitting there. He was a member of National Security Team. I see sitting there former Minister Matiang'i of Interior, the National Security Team. Former Vice President Kalonzo has sat in National Security Team. Former Vice President Wamunyoro has sat in National Security Team. They must conduct themselves in a manner that demonstrates that they understand, even though they have personal challenges with leadership, they must also not struggle with the question of security. They must understand that this is not a sector that you can play political sport. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.